여러분 안녕하십니까? Bonjour à tous, 복음반에 오신 것을 je 환영합니다. vous souhaite la bienvenue à la classe 지난 시간에 d'évangile. 계속 말씀하도록 Je vais 하겠습니다. poursuivre à partir de là où je me suis 여러분 arrêtée la 하나님을 dernière 어떻게 믿어야 fois. 할까요? Bien-aimés, comment devrons-nous 믿음은 croire en Dieu? 어떤 감정과 느낌이 아닙니다. La foi ne requiert pas en réalité les 신앙이라는 sentiments ou 어떤 les 느낌이 팍 오는 émotions. 것이 아니고 La vie spirituelle ne crée pas soudain certains 반드시 sentiments. 갑자기 전등이 팍 켜지는 게 아니고 Une lampe ne s'allume pas non plus soudainement. 전등은 전선과 연결돼서 Mais comme les fils électriques font passer le 또 그 courant 전선이 발전기와 연결돼서 pendant qu'ils sont connectés au générateur 전등이 켜지는 것처럼 pour faire allumer les lampes, 사람의 마음과 하나님 마음이 연결됐을 때에 lorsque le cœur de l'homme est connecté à celui de 믿음이 Dieu, 생기고 하나님 능력이 들어온다는 것이죠. ainsi nous gagnons le monde de la foi et la 우리는 puissance de 복음반을 Dieu. 통해서 이 부분에 분명한 말씀들을 듣도록 하겠습니다. Voici les paroles que nous allons 자, 여러분 하늘에 voir à 계신 travers la 하나님이 classe 인간을 d'évangile. 사랑하셨습니다. Dieu qui est dans le ciel a aimé 인간을 l'homme 만나기 위해서 인간 세상에 말씀으로 오신 것입니다. et il est venu dans le monde des humains en prenant la forme de la parole afin de les 우리는 rencontrer. 하나님이 보이지 않고 만질 수도 없고 느낄 수도 없지만 Nous ne pouvons ni voir, ni le toucher, ni 자, sentir, 말씀을 통해서 하나님을 느끼고 ni le sentir cependant à 하나님을 travers la 알고 하나님을 parole. 배우는 것입니다. Nous pouvons le ressentir, le 그래서 connaître et en apprendre 성경을 davantage 가늠하지 말라, sur lui. 도둑질하지 말라. La Bible dit tu ne commettras point d'adultère, tu ne voleras 무엇을 point. 하라 하지 말라로 읽는 사람이 있고 Il y a des gens qui lisent cette parole 이 말씀 안에 들어있는 하나님의 superficiellement 마음을 보고 et d'autres qui reçoivent le cœur de 이 Dieu 하나님의 마음을 느끼는 사람이 있습니다. tel qu'il est écrit dans la parole. 예, 이런 어떤 글로 내용만 읽는 사람이 있고 Il y a des gens qui lisent juste 이 말씀 안에 있는 littéralement 하나님의 mot à 마음을 mot, 느끼고 하나님의 마음을 받아들이는 사람이 있다는 것이죠. d'autres qui reçoivent le cœur de Dieu tel qu'il est écrit dans la 자, parole. 여러분 우리는 이번 시간에는 천지 창조 속에 들어있는 하나님의 섭리, Alors nous allons parler de la providence de Dieu dans la création. 예, 창조 속에 담겨진 하나님의 마음을 한번 살펴보도록 하겠습니다. Vérifier le cœur de Dieu qui a créé le ciel et la terre. 자, 신앙이 어려운 이유는 Raison pour laquelle la vie spirituelle est 어떤 신앙은 difficile. 이해의 세계로 가기 때문에 어려운 것이죠. C'est parce que nous cherchons à comprendre la vie spirituelle. 자, 신앙은 어떤 지식, 경험, 감각을 통해서 하나님의 말씀을 받아들이려 하기 때문에 Parce qu'on cherche à accepter la parole de Dieu en se basant sur nos connaissances, expériences et 예, sentiments. 그것이 어려운 것이죠. Cela devient donc 사람의 difficile. 지식과 경험에는 한계가 있습니다. Les connaissances et expériences de l'homme ont des 그 한계를 limites. 넘어가면 받아들일 수가 없습니다. Et quand ça va au-delà de ces limites, on ne peut pas 예를 들어서 여러분 accepter 믿음의 cela. 세계는 Par exemple, dans le monde de la 말씀을 foi, 믿음으로 받아들이는 것이고 il consiste à accepter 어떤 la 인간의 parole par 지식과 la foi, 경험과 감정과 상관없이 c'est-à-dire on accepte la parole telle qu'elle est, telle 말씀을 qu'il est 그대로 écrit, 받아들이는 것입니다. peu importe 믿음은 마음과 les 마음의 connaissances, 연결입니다. expériences et émotions de l'homme. Donc la 자, foi, c'est la 사람의 마음이 connexion de 하나님의 cœur 마음과 en cœur. 연결되면 Une fois le cœur de l'homme 자, connecté à 하나님의 celui de 마음이 들어오는 Dieu, 것입니다. désormais les 자, choses 우리 de 마음이 Dieu 하나님 말씀과 entrent en 연결되면 l'homme. Si nous sommes connectés à la parole de 말씀 Dieu, 있는 하나님의 même, 마음이 들어온다는 겁니다. le cœur de Dieu dans la 자, parole 말씀과 aussi 나와 entre en 상관이 nous. 없다면 Si la parole n'a aucun 여러분 rapport avec 연결 moi, 짓는 법을 배워야 되는 il 겁니다. faut que dès à présent, 자, 신앙이 왜 j'apprenne à 어려운가요? me connecter à lui. 신앙 굉장히 Pourquoi la vie 쉽습니다. spirituelle était difficile? 알고 Elle est 나면 en 너무 réalité 쉽고 très 단순한 facile. 것인데 Si vous l'apprenez, elle est très simple. 신앙이 어려운 데는 문제가 있죠. Mais si elle est considérée comme quelque chose de difficile, ça veut 예, dire qu'il y a un problème. 이해하려고 하기 때문에 어려운 것입니다. Elle est difficile parce qu'on cherche à la 신앙은 이해의 comprendre. 세계가 아니고 La vie spirituelle n'est pas un monde de la 믿음의 compréhension, 세계입니다. mais plutôt le monde de la 다시 말하면 foi. 연결이라는 것입니다. Autrement dit, il s'agit de la 자, 우리는 connexion. 말씀의 연결보다 이해하려고 한다는 것이죠. Mais nous cherchons plutôt à comprendre la parole plutôt que 말씀과 내 de nous 마음이 connecter à la parole. 연결되면 Si mon cœur se connecte à la 하나님의 마음이 parole, 내 마음에 들어온다는 것입니다. le cœur de Dieu entrera 자, désormais 여러분 en moi. 재밌는 얘기 그림을 알아보겠습니다. Nous allons voir ensemble un 우리가 dessin très 우리가 눈으로 intéressant 보는 것이 얼마나 정확한지 pour vérifier à quel point notre 우리 vision 눈이 est 정확하지 correcte 않다는 걸 제가 오늘 보여드리려고 ou 하는 à quel point 것이죠. notre vision est incorrecte. Je vais la 자, prouver. 여러분 이 그림이 보이십니까? Voyez-vous ce dessin? 자, 여러분 우리 주위에 이런 이 경험한 것은 우리가 경험한 것은 보는 눈과 듣는 귀에 의해서 En 대부분 général, 경험하는 건데. nos expériences sont basées sur notre vision et 자, 여러분 aussi 우리 눈은 notre 주위의 환경에 écoute. 따라 영향을 받는다는 것인데. Et nos yeux sont influencés par 자, 여러분 첫 l'environnement 번째 qui 나오는 nous 저 entoure. 붉은 줄하고 Alors, entre le premier trait rouge que vous voyez à 저 votre 안쪽에 gauche 이제 오른쪽에 있는 붉은 줄하고 et le trait rouge que vous voyez dans le fond 여러분 눈에는 à 어떤 droite, 것이 더 길어 보이죠? lequel d'entre les deux semble être plus long? 아마 여러분들의 눈에는 뭐 제 눈에도 Certainement à vos yeux, 똑같습니다. bien sûr qu'à 오른쪽 mes 저 yeux. 깊숙이 있는 게 저기 훨씬 더 길어 On voit le 보입니다. trait rouge dans le coin 여러분, qui 그렇죠? semble plus long.
n'est-ce 왜 pas? 그렇습니까? Pourquoi cela? 사실은 여러분 길이가 어떻겠습니까? En réalité, les deux 네, traits 어떠냐면은 ont quelle longueur? 자, 여러분 보면은 줄 두 개만 쳐도 Vous voyez, il suffit de mettre deux longs traits 어떻습니까? et vous voyez 예, quoi? 똑같잖아요. Vous voyez que ces deux traits sont 예. identiques. 그런데 여러분 이 선 하나만 지워버리면 Et si j'efface ces deux traits, que se passerait-il? 지워볼까요? 예, 여러분 길어 보이는데 Oui, on voit que le trait rouge à droite semble être plus long. 여러분 똑같다는 걸 느낄 수 있잖아요. 다시 말해 우리 눈은 주위의 환경에 영향을 받는다는 거죠. Autrement dit, nous sommes influencés par notre environnement qui nous entoure. Notre vision n'est donc pas correcte. Nous avons des limites, notre vision et notre écoute. Si on cherche toujours à accepter ce qui est compréhension, on ne peut jamais apprendre la foi. La foi n'est pas un monde de la compréhension, mais elle est un 우리가 monde 믿음으로 받아들이면 où on accepte tel qu'elle 하나님의 이해가 est. 되도록 해놓았다는 것이죠. Si on accepte la parole par la 우리 foi, 변화의 포도주가 on 되겠습니까? parvient finalement à 어떻게 마리아 comprendre Dieu. 동정녀 마리아에서 Comment l'eau 이제 peut être 예수님을 changée 변할 en 수 vin? 있습니까? Comment Jésus peut être né de la 예, Vierge 전부 다 Marie? 여러분 우리가 볼 때 기적이라고 말하잖아요. Nous appelons tous ceci 예, miracle, 그건 n'est-ce 이해의 pas? 세계가 아닙니다. Oui, ceci n'est pas un monde de la compréhension, c'est un monde de la foi, le monde de la puissance. 자, 여러분 믿음을 이해해서 믿으려고 하기 때문에 Parce que vous cherchez à croire après avoir compris, c'est pour cela qu'il est difficile. 믿음은 이해의 세계가 아닙니다. La foi n'est pas un 말씀 monde de la 그대로 마음에 compréhension. 받아들이는 세계입니다. Il s'agit plutôt de l'acceptation de la parole telle qu'il est écrit. Si on l'accepte, on parviendra à 자, comprendre. 여러분 신앙은 Alors bien aimé, 연결입니다. la vie spirituelle, c'est la connexion. 그 연결은 능력입니다. Et la puissance, 자, c'est la 하나님의 마음과 우리 connexion. 마음이 Nous 연결되는 sommes 것입니다. censés nous connecter au cœur de Dieu. 여러분 이제 미국의 제2의 도시라고 말하는 Bien aimé, la deuxième 로스앤젤레스는 grande ville des États-Unis appelée Los Angeles 예, 물이 없는 도시고 전기가 없는 était une 도시였는데 ville sans eau, sans 물론 조그마한 électricité. 10만 명 되는 C'était une petite 도시였는데 ville avec 100 000 habitants. 지금 미국 제2의 Mais 도시가 si aujourd'hui 되면서 elle est devenue une deuxième grande ville, 예, 물과 c'est parce 연결했기 qu'elle fut 때문인 것입니다. connectée à l'eau. 예, 여러분 전기와 Elle fut 연결시키기 connectée même à 때문에 l'électricité. 예, 거기 후보 때문에 이 후보나 파크 때문에 전기도 À partir des 끌어오고 barrages de Uber, ils peuvent tirer 예, l'électricité. 물을 끌어오면서 Ils ont même irrigué l'eau. 예, 거대한 도시로 발전했어요. Ainsi, elle changea à une gigantesque 한 ville. 연결의 힘이라고 말할 수 Cela 있습니다. vient de la puissance de la 자, 여러분 여기 connexion. 전구에 불이 들어오려면은 Si nous avons de la lumière ici, 반드시 c'est parce 전선과 que 연결되어 les fils 있습니다. électriques sont connectés les uns les 예, 그 autres. 전선이 발전기와 발전소와 연결돼서 Et ces fils électriques sont 전구에 불이 connectés 들어오는 au 것입니다. générateur. 우리가 쓰고 있는 어떤 Que ce 냉장고라든지 soit le 에어컨, climatiseur 우리 지금 쓰고 있는 ou 마이크, les micros, les projecteurs 프로젝터, 이 ou 모든 것들은 le réfrigérateur que 예, nous 여러분 utilisons 전기와 연결돼서 들어오는 능력이죠. sont tous connectés à l'électricité. 자, 우리가 일상생활에 많이 쓰는 수도물이 있습니다. Alors nous utilisons aussi beaucoup d'eau dans notre vie 여러분 그 quotidienne. 수도국제 물이 나오려면은 Si vous comptez avoir de l'eau qui va 여러분 sortir de votre 수도관과 robinet, 연결돼야 il 되죠. faut que le robinet soit connecté au tuyau. 그러면 집에 물이 나오는 것이죠. Ainsi, on aura de 그래서 l'eau à la 우리는 목욕도 maison. 하고 음식도 만들고 Si on peut se doucher, faire à 예, manger, 우리 생활을 굉장히 편리하게 유용하게 notre vie 사용되는 것이죠. quotidienne sera très pratique, 자, très 여기 하나님의 confortable. 말씀과 마음이 연결되면 Ainsi, si notre cœur est connecté à la parole de 하나님의 마음이 Dieu, 들어오고 le cœur de Dieu entrera en nous 예, 하나님의 능력을 경험할 수 있습니다. et nous pourrions expérimenter la 자, puissance de 성경에 Dieu. 다윗은 David dans la Bible 하나님과 마음이 합한 자라고 était 했습니다. celui qui a eu le même cœur que Dieu. 성전을 짓고자 하신 하나님 마음을 Il a reçu le cœur de Dieu 예, 다윗은 그대로 qui 받아들였다는 voulait 것이죠. construire le temple. 그러니까 이런 마음을 받아들이니까 Et dès qu'il a eu le même cœur que 마음이 하나가 Dieu, 됐다는 것이죠. c'est-à-dire il fut un avec 그래서 Dieu, 여러분, 마음이 하나가 되니까 quand il devint un 예, avec 하나님은 Dieu, 다윗을 능력으로 사용하셨다는 것이죠. Dieu s'est servi de David avec Noah, puissance. Même à 하나님 Noé, 방주를 짓고자 하는 마음을 주셨어요. Dieu lui a donné le cœur de construire 그 l'arche. 마음과 연결되니까 Et quand il fut connecté de 노아가 cœur, 방주를 지을 수 있어요. Noé a pu construire l'arche. 요한복음 2장에 물동원 하에는 Dans Jean chapitre 2, les serviteurs qui ont puisé de l'eau 무슨 말씀을 하시는지 그대로 하라는 ont entendu la parole, faites ce qu'il vous dira. 말씀을 듣고 Et 예수님 마음을 그대로 받았어요. ils ont accepté le cœur de Jésus. 그럼 물이 변화의 포도주가 됐습니다. L'eau fut changée en vin. 그건 바로 연결의 능력입니다. Et ceci est la 예, puissance de la 연결로 connexion. 가능하다는 것이죠. Cela est possible que par 자, la 여러분, connexion. 박 목사님 간증 중에서 Alors bien aimé, parmi le témoignage de Pasteur Sopak, il y a eu quelqu'un qui l'a 그분은 visité. 이런 이야기를 했습니다. Et il lui a dit 자, ceci. 선생님, Ah, maître, 의사가
내가 암이라고 생각했는데 Alors, je pensais que je souffrais 의사가 du 감기라고 cancer, 했습니다. mais le docteur me dit 그럼 que c'était un rhume. 맞습니까? 암이 맞습니까? Alors, est-ce que vous avez le rhume ou est-ce que vous avez le cancer? 감기라고 했으면 감기지요. Si le docteur vous dit que c'est un rhume, c'est un rhume. 예, 그렇습니다. Oui, c'est cela. 믿음은 굉장히 단순합니다. La foi est très 자, simple. 나는 죄를 지었습니다. Alors moi, j'ai 그래서 péché. 나는 죄인이라고 생각합니다. Ainsi, je pense que je suis 근데 pécheur. 하나님 뭐라고 말씀하시죠? Mais qu'est-ce que Dieu me dit? 하나님 의인이라고 말씀하시면 Si Dieu me dit que je suis juste, alors je suis juste. 여러분 이해가 아닌 Il ne s'agit pas de la compréhension, mais de 여러분 l'acceptation. 나는 죄를 지기 때문에 죄인인데 Je pêche, donc je suis 하나님 pécheur 내고 pour moi. 의인이라면은 Mais si Dieu m'appelle juste, 의인입니까? c'est juste? 예, 의인인 겁니다. Bah oui, je suis juste. 예, 이해가 아닌 믿음으로 받아들이는 것이죠. Oui, j'accepte par la foi et non 자, par 오늘 la compréhension. 예수님이 Alors, un jour, Jésus, 누가복음 19장에 보면은 dans Luc chapitre 19, il est allé rencontrer Zachée, le publicain, et dans le livre de Jean, 예수님이 베데스다 연못에 찾아오셨는데 Jésus-Christ fut rendu dans 자, 하나님 la 우리에게 piscine 뭘 de 가르쳐 주고 Bethesda. 싶었냐면요. Qu'est-ce que Dieu compte nous 하나님 enseigner 예수님 là? 보고 하라고 하신 것이지 Dieu a demandé à Jésus 우리가 de 하라고 하신 것이 faire. 아니라는 거죠. Ce n'est pas à nous de 자, faire. 인간 안 된다. L'homme ne peut rien faire. 왜 안 되죠? Pourquoi pas? 사망과 죄를 이기지 못하고 Il ne peut ni vaincre la mort, ni vaincre le péché. Il ne peut pas non plus faire du bien. 독생자를 주셨다는 거예요. Ainsi, il nous a donné le Fils unique. 그 자체가 인간은 안 된다는 뜻이고 Cela prouve en soi que l'homme est 예수님으로 incapable. 해결해 주시겠다는 겁니다. Du coup, Dieu va le résoudre à 자, travers 요한복음 Jésus. 베데스다 연못가에 Dans la piscine de 다 Bethesda, dans 자기가 Jean chapitre 잘해서 5, 병을 나으려고 하고 있습니다. tous les malades cherchaient à être guéris par 근데 할수 leur 없는 사람 딱 한 사람이 있습니다. compétence. Mais il n'y avait qu'une seule 예, personne 바로 incapable. 38된 병자 한 사람이죠. C'était le malade 38 ans, n'est-ce pas? 예수님 그를 찾아오신 겁니다. Jésus est venu voir ce 예수님 malade 그를 일으키셨습니다. et il l'a fait marcher. 누가복음 19장에 보면 Dans Luc chapitre 19, 예수님이 세리 삭개오를 찾아오셨습니다. Jésus-Christ a visité Zachée, 인간이 le 하려고 하면 안 publicain. 되는데 Si l'homme le fait, ce serait impossible et d'ailleurs très compliqué. Mais Jésus lui-même a visité Zachée et l'a sauvé. 자, 여러분 다음 단원으로 넘어가 보면 Alors si nous passons à une autre 천지 étape, 창조 속에 들어있는 하나님의 섭리가 들어있는데요. on peut parler de la providence de Dieu dans la création, dans sa création. Et en cela, il y a beaucoup 그럼 de 여기 choses 유명한 한 사람이 cachées. 있죠. Connaissez quelqu'un 자, très 지구가 célèbre, 둥글다고 이야기한 celui qui a déclaré que la Terre était ronde. 그러다가 큰 핍박을 받고 어려움을 당했지만 Ainsi, en le disant, il a été 지구가 돈다고 persécuté. 지구가 돌고 Moi, je dis que la Terre tourne. 내가 지구를 안 돈다 해서 지구가 안 도냐. Est-ce que la Terre ne va pas tourner si je dis qu'elle ne tourne pas? 내가 그거 주장하다가 죽을 필요가 없지. Je n'ai pas besoin de mourir en voulant 지구 안 돈다 parler 하고 de cela. 법정에서 나왔어. Donc, il a dit que la Terre ne tourne pas au tribunal 그간 유명한 말이 있죠. et il a laissé une célèbre citation. 그래도 지구는 돈다. Malgré ça, elle tourne. 예, 이탈리아 천문학자 갈릴레이죠. Bon, il s'agit d'un grand astronome italien, Galilée. Il a dit 하나님 cela. 우리에게 두 권의 책을 주셨다. Dieu nous a fait don de 2 livres. 첫 번째 책이 L'un, 자연이라는 책이고 c'est la 두 nature. 번째 책은 Et l'autre, 성경이라는 거. c'est la Bible. 예, 자연은 Oui, la 하나님의 nature, 솜씨를 자랑해 놓은 책이에요. c'est un livre qui fait la fierté 여러분 des œuvres 자연을 de 보면 Dieu. 하나님의 모든 솜씨가 들어 있습니다. Si vous regardez la nature, vous voyez les compétences, les qualités de Dieu. C'est parce que les hommes n'y sont pas intéressés, mais par la nature, on peut ressentir Dieu. Et dans le monde, dans la nature, on peut voir toutes choses belles cachées. 하나님에 대해서 Et alors, à 우리 propos de 인생의 Dieu, 구원에 대해서 à propos du salut de l'homme, 예, à propos 영생에 de la 대해서 vie éternelle, 우리에게 가르쳐주는 놀라운 la 생명의 Bible 책이죠. nous en enseigne et c'est vraiment 그래서 하나님 merveilleux. 우리에게 두 권의 책을 주셨다. Alors, Galilée dit que Dieu nous a fait don 자, de 2 여러분 livres. 거기에 보면은 하나님 우리에게 이런 말씀을 Et si vous 하십니다. regardez dans la Bible, Dieu nous a dit ceci. 자, 여러분 성경 거기 보면은 Alors, si vous regardez la Bible, 자, 욥기를 한번 lisons 읽어보겠습니다. le livre de Job. 자, 욥기 12장입니다. Job chapitre 12. 자, 욥기 12장 7절 8절을 On va lire 읽겠습니다. Job 12, versets 7 et 자, 8. 우리가 오늘 영어로 한번 읽어볼까요? On va essayer de le lire en français. 예, 영어로 한번 12장 7절에서 8절을 On va lire puis en 읽겠습니다. français le chapitre 12, versets 7 et 8. Interroge les bêtes, elles t'instruiront. Les oiseaux du ciel, ils te l'apprendront. Parle à la terre, elle t'instruira. Et les poissons de la mer te le raconteront. 예, 그게 뭐라고 말씀하고 있습니까? Qu'est-ce qu'il est écrit ici? 하나님은 내가 만물을 창조한 창조주다. Alors Dieu dit que je suis le créateur du ciel et de la terre. 자, 네가 한번 물어봐라. Alors interroge les bêtes 그리고 확인해봐라. et vérifie. 그러면 내가 가르쳐 줄 Et 것이다. elles t'instruiront. 자, 이제 우리는 하나님이 우리를 향하여
창조한 위대한 창조와 솜씨에 대해서 한번 On va essayer de 살펴보겠습니다. voir à quel point les créatures de Dieu sont 하나님 뭐라고 vraiment grandes. 말씀하셨습니까? Qu'est-ce que 자, Dieu 이제 dit? 모든 짐승에게 한번 물어봐라. Alors, interroge toutes les 그것들이 네게 bêtes 가르쳐 줄 거다. et elles 자, t'instruiront. 공중의 새들에게 한번 물어봐라. Interroge les oiseaux du ciel, 그것들이 또한 네게 ils te 구하리라. l'apprendront. 땅에게 Parle à la terre, 네게 가르쳐. elle t'instruira. 바다의 고기도 Et 네게 les 설명해. poissons de la mer te le raconteront. 자, 오늘 우리는 이제 한번 네 가지를 갖고 한번. Avec ces 4 points, on va essayer d'apprendre l'enseignement de Dieu. 자, 여러분 여기 보면은 Alors, si vous regardez ici, 짐승에게 물어보라고 했으니까. comme on me demande d'interroger les animaux, 여러분, 한번 물어보겠습니다. je vais essayer de vous interroger. 녹색 바다 Il 거북이. s'agit d'une tortue verte de mer. 자, 뭘 물어볼까요? Qu'est-ce qu'on va lui interroger? 거북아. Tortue, tortue. 아, 너는 그 저기 내비게이션도 Toi, tu n'as 없는데. même pas de navigateur 어떻게 GPS. 태어났던 곳으로 Mais 다시 comment est-ce que tu retournes au lieu où tu es né? 어린 새끼가 어떻게 엄마를 Comment un 찾아올 수 있었어? petit peut aller rencontrer sa mère? 거북이한테 On a 물어보니까 demandé à la tortue 거북이가 et la 이렇게 tortue nous dit ceci. 하나님이 그렇게. Bah, c'est Dieu qui nous l'a dit. 하나님이 내게 Dieu 정보를 nous a donné cette information. 녹색 바다 거북이. Alors, cette tortue verte de 정확히 mer 어머니를 찾아갈 수 있는 a cette information de retrouver précisément sa mère. 태어났던 곳 다시 돌아간다. Elle retourne au lieu de sa 그리고 naissance. 그곳에서 산란을 합니다. Et c'est là qu'elle elle 우리가 pond des 알다시피 œufs. 거북이는 한 100개 정도 알을 Comme vous le 낳으면 savez, si la mère tortue pond 100 œufs, 그게 이제 새끼로 ces 부화하면 derniers 다 s'éclosent, 잡아먹히고 한두 마리가 mais tous les 살아남아서 petits sont avalés par des animaux et une ou deux tortues survivent seulement et retournent à la mer. 사람들이 그 위치 추적기를 달아. Mais les gens ont placé sur elle un GPS. 아, 놀라운 Ah, ce qui est étonnant, 예, 그 거북이. c'est que cette tortue, 본래 그 거북이는 브라질 동해안에 살고 qui habitait à la mer de l'Est au Brésil, 대서양 한가운데는 아순시온 섬까지 가는. mais elle va jusqu'à Asunción vers l'océan Atlantique. 거기다 가서 알을 낳고. Et c'est là qu'elle pond des œufs. 어머 거북이는 돌아와 Puis la 버리는 mère 거죠. tortue retourne. 그러면 새끼가 부화해서 Et les petits sont à leur tour éclos. 거의 다 죽고 두 마리 정도 La plupart 남는데 meurent, à l'exception de 2 qui nagent à nouveau 그 거북이가 이제 바다로 dans la mer. 대서양 아순시온에서 Puis depuis l'océan Atlantique à Asunción, 브라질 동해안까지 온다는 ils nagent, elles nagent jusqu'à la mer de l'Est au 그 Brésil. 어머니를 만든다는 거예요. Et c'est là qu'ils rencontrent leur mère. 어떻게 그 어린 새끼 거북이가 Comment ces petites tortues 정확하게 그걸 peuvent 찾아갈 se 수 있고 retrouver aussi 또 précisément 어미 거북이가 돼서 자기가 태어난 et 바다로 peuvent 다시 돌아올 수 retourner 있습니까? après vers la mer où 그 elles sont 신비한 nées? 항해의 정보와 능력을 누가 줬습니까? Qui leur a donné cette information mystérieuse? 거북이한테 물어보니까 Quand on a demandé aux tortues, 하나님이 elles nous 주셨다고. disent que c'est Dieu. 예, 바로 하나님이 Oui, 주신 c'est 거예요. Dieu qui leur a donné 자, cette 여러분, information. 배나 어떤 것보다 더 정확한 정보를 갖고 있는 거죠. Alors, on nous demande d'interroger qui? 새들에게 물어보라 그랬습니다. D'interroger 자, 하나님의 maintenant 창조를. les oiseaux. 자, 여러분 여기 북극 제비 갈매기가 있습니다. Ici, nous avons 첨단 장비가 없어도 une sterne arctique. 저 새는 avec ses 정확한 lentilles. 여행을 합니다. Elle est capable de 항공기보다 voler 더 정확한 비행을 avec 합니다. précision, même plus précise qu'un avion. 1년에 지구를 두 바퀴를 Elle 도는데 effectue 2 fois le tour de la Terre par année. 예, 그렇게 멀리 날아다닐 뿐만 Et non 아니라 seulement qu'elle vole aussi, 정확하게 다시 돌아옵니다. aussi longtemps, mais elle est précise. 자, 여러분 비행기는 Tandis que les 그냥 avions, 날 수 있는 게 아니잖아요. elles ne volent pas comme 인간이 만든 ça. 항공기는 조종사가 있어야 Pour 되고 l'avion inventé par l'homme, il faut 첨단 과학 un 장비가 pilote 있어야 됩니다. et des équipements scientifiques à haute échelle. 예, 지상에 관제하는 관제탑도 Il lui 있어야 faut 되고 même une tour sur la piste d'atterrissage. 자동차도 도로 표지판이 Une 있어야 voiture a 되고 besoin des plaques d'indication. 길거리 간판도 Et 있어야 même dans les 되고 rues, on a besoin des plaques. 사람들에게 물어서 Et on 하는데 demande même aux gens. 여러분 저 새는 Mais bien aimé, ces oiseaux 예, 누구에게 묻지 ne 않아도 demandent à personne 정확하게 갔다가 pour 돌아오는 aller 거예요. d'un endroit à l'autre de façon précise et minutieuse. Et de surcroît, 2 tours de la Terre en un an. 여러분 저 정보를 누가 Qui 줬습니까? leur a donné cette information? 하나님이 만드신 Bah 거예요. Dieu. 자, 여러분 여기 또 바다의 물고기에게 On nous 물어보는 demande maintenant d'interroger aux poissons de la mer. 물고기와 조성공학이란 말이 있습니다. Alors, il y a des 자, poissons. 여러분 저기 세계 최대 호화 여객선 퀸메리 2호입니다. Le plus grand paquebot au monde s'appelle Queen Mary. 배를 만드는 조성공학 Selon plusieurs études d'ingénieurs en construction navale, 그 연구 결과가 뭐냐면은 le rapport le plus efficace et le plus 효율적으로 적합한 approprié 배의 유선형 entre la longueur et la largeur d'un navire
그 어떤 그 여러분 폭하고 길이가 있잖아요. C'est-à-dire de sorte que 내가 가장 안전하게 le navire puisse 속도를 garder 유지하고 갈 수 있는 la 그 même 유선형을 vitesse 만드는데 et aussi voyager en sécurité. 그 비율이 0.21에서 0.30 사이였다는 Le 거예요. rapport le plus efficace est de 0,21 0,30. 근데 깜짝 놀란 것은 Mais ce qui est étonnant, c'est quoi? 대부분의 물고기가 La plupart des poissons, 조선공학적으로 볼 때에 du point de vue des scientifiques, des ingénieurs de 가장 정확한 비율이 construction 적합한 navale, la plupart des poissons 자, ont une structure 0.21에서 corporelle 0.30 comprise entre 사이였다는 거예요. 0,21 et 0,30, le 이 ratio le 대부분 plus 물고기가 approprié pour la 그런 construction 비율로 돼 navale. 있더라는 Et 거예요. ceci pour la plupart des poissons. 그 사람들 깜짝 Ainsi, les 놀란 gens 거죠. furent étonnés. 예, 여러분 사실 저 물고기에 이제 적합한 배율로 C'est en se basant sur ce rapport, cette échelle des poissons, qu'on a construit des 예, navires. 조선공학자들이 연구하면 연구할수록 Et vous voyez d'énormes de poissons. 예, 저 수많은 물고기들이 Ont tous 다 배 le même rapport de 유선형의 largeur, 폭과 de 길이의 longueur. 비율이 Et c'est de cette manière qu'on a construit 예, des 모든 navires. 물고기의 비율이 저 똑같더라는 거예요. C'est-à-dire si vous construisez les bateaux en gardant cette même 예, forme, 그러니까 저렇게 만드는 배가 가장 안전하다는 것이죠. elle est plus sécurisée. 자, 여러분 자연의 On va 신비는 essayer de voir un peu 창조의 신비겠죠. la providence de la nature, ou disons la providence de la 여러분 création. 눈 보셨습니까? Est-ce que vous avez vu la neige? 한국에서 눈이 굉장히 많이 En 내려요. Corée, il neige beaucoup. 어릴 때 늘 눈사오 눈을 뭉쳐갖고 탁 친구들 Au 장난치고 cours de mon 눈싸움. enfance, je me suis beaucoup amusée à faire les combats de neige. 눈싸움을 하고 Je fais les combats de neige. 산에 눈이 하얗게 Et 내리면 quand il neige au sommet de la montagne, 나무 가지가지마다 눈꽃이 확 피어나고 vous allez voir chaque branche d'arbre ont des fleurs en neige. 온 산이 뒤로 돌아보면 다 하얀 Vous verrez que 색이 toutes 바뀌죠. les montagnes deviennent toutes blanches. 아프리카에 잘 볼 수 없는 눈이. Bon, bien sûr, en Afrique, on ne peut pas voir de neige. 자, 근데 그 눈은요. Mais cette neige, 35가지의 종류와의 패턴을 가지고 elles ont 35 types et 35 motifs. 굉장히 Mais 아름다워요. vous allez voir, ces 저 근데 저 cristaux de 눈이 neige 수억개 sont très 내릴 beaux. 거 아닙니까? 수억송이가 내려. Les cristaux de neige 근데 사람의 sont 지문처럼 aussi nombreux que les empreintes 하나도 digitales 같은 것이 humaines. 너무너무 아름다운 모양. Aucun de ces cristaux de neige ne se 근데 같은 ressemble, 것이 하나도 없는 comme 것은 les hommes n'ont pas de même empreinte. 하나님으로만 가능한 겁니다. Donc ceci est possible que par Dieu. 예, 수십억, 뭐 수백억이라도 Ça peut être des millions, des milliards, 같은 것이 없이 mais ils sont tous différents. 다른 결정체 모양을 갖고 On 있는. ne peut jamais avoir deux neiges de même motif. 80억 인구가 살아도 Même si sur cette terre, on a 8 milliards de population, 지문이 같은 사람이 il n'y a personne n'ayant la même empreinte que l'autre. 한 명도 없어요. Même pas une seule. 왠지 아십니까? Savez-vous pourquoi? 바로 하나님의 창조기 때문에. Parce que c'est ainsi que Dieu nous a 그래서 créés. 하나님 말씀하시는 거예요. Ainsi Dieu nous dit quoi? 시편 139편 13절 14절을 한번 보겠습니다. Regardons Psaume 139, versets 13 et 14. 주께서 내 장부를 지으시며 나의 못에서 나를 조직하셨나이다. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. 내가 주께 감사하며 나를 지으심이 신묘막측하심이라 주의 행사가 기하면 내 영혼이 자라나이다. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse, tes œuvres sont admirables et mon 자, âme 여러분 le 하나님 reconnaît 우리를 bien. 지으실 때 Quand Dieu nous a créés, il nous a tissés dans le sein de notre mère. 제가 어느 날 어떤 어린아이를 봤는데 Un jour, je regardais un petit enfant. 태어났는데 손가락 마디가 없는 거예요. 새끼 J'ai vu que son dernier doigt, en fait, n'existait pas. 자라는 거 보니까 Et quand il a grandi, 과연 이게 잘하지 않아요? ce dernier doigt ne poussait 왜 pas. 그렇죠? Pourquoi? 모태에서 조직이 되기 Il a été 때문에 tissé dans le sein de sa mère. 사람의 몸은 모태 바깥에 어머니 태 바깥에서 자라지 않습니다. En fait, l'homme ne peut pas grandir au-delà du sein de sa 우리 mère. 몸 하나하나를 보면 Si on voit chaque partie de notre corps, 편 139편에 신묘막측하신다. Psaume 139 nous dit qu'elles sont admirables. 예, 그걸 깨달을 수 있습니다. Et là, on peut comprendre. 예, 그렇습니다. 하나님 우리 몸을 Oui, 만드신 quand Dieu a créé notre corps, 하나 놀라운 능력을 갖고 만드신 il l'a créé avec des puissances 우리 몸에도 extraordinaires. 하나하나 생각해 보시면 Si vous pensez un peu 하나님의 창조의 au corps de 성격, l'homme, on peut voir les traces de la création de 하나님의 Dieu 창조의 마음이 느껴지죠. et même le cœur de Dieu. 다음 시간이 있으면 그런 분이 Si nous avons encore un autre temps, on en parlera. 여러분 시편에 보면 Si vous regardez Psaume 시편 121, 121편에 il est écrit
이스라엘을 지키시는 하나님. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. 주무시지도 아니하신다. 예, 120편 4절부터 7절까지. Oui, à partir de Somme 120 du verset 4, Dieu ne dort ni ne sommeille. 그게 무슨 뜻이지? Qu'est-ce que ça veut dire? 그래서 하나님께서 너를 Alors 지켜서 Dieu dit, 모든 l'Éternel te 환난에서 gardera de tout 면제하시겠다. mal, il gardera ton âme. 하나님 나를 지키신다고 Dieu dit 말씀하시는데 qu'il me protège. 다음에 나올 여러분 혈액 Si 영상을 vous 보면 regardez la vidéo concernant le son, 제가 깜짝 놀란 il y a 부분이 une partie qui 있습니다. m'a étonnée. 아, 우리 몸을 지키시는 Un Dieu qui protège, qui garde notre 진짜 corps. 주무시지 않고 나를 지키시는 Il est bien vrai qu'il ne dort ni ne sommeille. 예, 혈액은 몸의 8%를 차지하고 Oui, 있어요. le sang occupe 8% de notre 내 corps. 심장에서부터 손발끝까지 이렇게 운영을 하면서 Et commençant par notre cœur jusqu'aux orteils, 그런 le sang circule mHgm의 이제 압력을 견디고 en supportant même la pression de 120 mm de mercure, 내 몸을 지키기 en vue de 위해서 protéger mon corps. 군사가 얼마나 동안 Vous savez à quel point il travaille? 하루 적혈구 2천억 개, 200 milliards de globules rouges par jour, 백혈구 1천억 개, 효소판 2천억 개. 200 milliards de globules blancs par jour et 200 milliards de plaquettes sanguines par 예, jour. 이것이 지구의 2바퀴 반의 길이를 돌면서 Et elle circule 2 tours et demi de la Terre, une longueur de 2 tours et demi de la Terre, et protège ainsi notre corps. 1분에 한 Et 바퀴씩 돌면서 ceci en une seule minute. 내 몸을 지키도록 하나님이 만들어 C'est 놓으셨다. ainsi que Dieu protège notre corps. 다음 영상을 통해서 On va voir plus en détail ce contenu à travers la vidéo. Un voyage qui débute au centre, vers l'extrême du monde. Et voici ce voyageur appelé le sang. Il occupe 8% de notre corps. Le plasma est composé d'eau. Les globules composés de cellules. Les globules qui flottent dans le plasma. Les globules rouges, les globules blancs et les plaquettes sanguines. Il voyage dans tout le corps, passant par les veines. Leur départ se fait au niveau du cœur. C'est à partir d'un endroit le plus chaud que leur voyage commence. Les voyageurs sont de 7 tonnes de sang au quotidien. Et leurs destinations sont notamment les poumons, le cerveau, le foie, les intestins et les mains et les pieds. Il leur faut 1 minute pour faire ce parcours. 1 minute n'est qu'un temps très court. Ils ont dû cette pression de 120 mm de mercure. Quand ils passent par des endroits plus étroits que leur forme, ils se déforment entièrement. Face aux ennemis, ils se lancent pour les abattre. Et dès que le corps se blesse, ils se coagulent pour que le corps arrête de saigner. Pour ce faire, « 200 milliards de globules rouges, 100 milliards de globules blancs et 200 milliards de plaquettes sanguines naissent par jour pour survivre juste quelques heures au minimum ou des dizaines de jours au maximum. Ce voyageur qui traverse une longueur de 100 000 km de veine, ce qui équivaut à 2,5 de tour de la Terre.
Le but de ce voyage, c'est juste pour vous. 예, 영상 잘 보셨습니까? Oui, avez-vous bien regardé la vidéo? 예, 이제 이번 시간 여기까지 하고 Je vais m'arrêter là pour cette séance 바로 이어서 다음 시간을 또 진행하도록 et on 하겠습니다. va se voir pendant la séance prochaine. 예, Je vous 감사합니다. remercie.